Di nos banda nos ta lamenta e expresionnan di honorable miembro di Parlamento Pieters, un persona cu semper nos a wak cu cierto admiracionnan, pasobra mi tin cu record'e cu parti di su formacion politico ta den cas di partido avp el a ricibi esaki, y di nos banda nos ta lamenta e direccion cu e discusion aki a tuma, criminalisando minister, criminalisando ata simplemente pa haci un inversion den un proyecto pa comunidad di Aruba ta inaceptabel. Di nos banda e zona di desperdicio tin un orientacion strategico hopi specifico. Zona di desperdicio ta un acuerdo entre Autoridad di Turismo di Aruba, pero tambe Ecotec pa haci ocho baki gratuitamente disponibel na nos comunidad pa nan por deshaci di esaki. Ta hopi toneladasnan di desperdicio ta wordo deposita na zona di desperdicio cu no ta riba nos cayanan den cura di nos hendenan ariba zonanan turistico. Bo tin cu mira e impacto aki unu como sumamente positivo pasobra for di encuestanan cu Autoridad di Turismo di Aruba ta haci, Kiko ta hasi Aruba atractivo? Locual cu ta hasi Aruba atractivo ta cu nos tin un reputacion di ta un pais limpi. Limpieza di nos producto turistico ta halto riba e prioridad di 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 listanan di prioridad pa locual cu ta trata factornan cu ta hasi Aruba distinto. Y ora cu mi scucha un miembro di parlamento, den e caso aki Edward Pieters, criminalisando e proceso, criminalisando minister, E ta keda mi nada otro di pensa ku bo ta kontra pueblo. Bo ta un parlamentario ku mester representá komunidat di Aruba, pero bo ta oponé tur proyektonan ku ta bini den benefisio di komunidat di Aruba. I e ta di lamentá ku un polítiko hóben, un polítiko yòn kuminsando su karera polítiko ya kaba ta kuminsá kompletamente robes i nos ta lamentá esaki, nos ta lamentá e akusashonnan sin base ku ta wòrdu hasi. E proseso a wòrdu enkaminá korektamente. Den e kaso aki nos a aserká Selimar, nos a aserká Ecotec. Selimar den e promé estado a indiká ku nan no tin e bakinan sufisiente pasobra esakinan ta okupá ku medical waste. Na momento ku e proseso aki a inisiá nan no tabata den estado pa por a carga e proyecto aki y esaki ta haci cu Ecotec na e momentonan ey a ricibi e contract for di Autoridad di Turismo pa nan por desaroya e zona di desperdicio cu por cierto ta wordo utilisa. Y di nos banda full e proceso a wordo encamina corectamente, no tin ningun motibo pa cuestiona e proceso aki, e idea pa simplemente purba di trece duda den e proceso aki ta simplemente un politica barata, un politica di oposicion cu den mi factornan, di mi standardnan politico no ta aceptabel. Mi ta kere cu den e caso aki ta lamentabel pa mira e caminda. Mi a kere cu nos ta bayendo bon, mi a kere cu nos mi tabata den parlamento, mi a duna tur e splicacionnan necesario, mi a pone tur e documentonan ter inzage den parlamento. Dos dia di tratamento den parlamento. Mi a duna un splikashon di mas di seis ora den Parlamento ariba e prosedura, ariba e nesesidat di e proyekto di zona di desperdisio ku relashon pa ku turismo i e ta lamentabel ku politikonan pas komo bijkijkersnan aki ta bini i ta purba di kuestioná i trese duda den e proseso aki. Sigur nos ta lamentá e kaminda ku Honorabel Miembro di Parlamento Pieters a disidí di enkaminá i nos ta kontinuá pasobra ora ku bo tin un gobièrnu di pueblo pa pueblo, Bo no por wòrdu distraí pa tipo di koi lokonan aki i di nos banda nos kier kontinuá simplemente ku nos trabou, kontinuá ku nos responsabilidatnan i sigur di nos banda kontestá tur pregunta den kompletamente transparensia manera nos a hasi den Parlamento di Aruba, duna kuenta i rason den Parlamento di Aruba i nos ta mira te ainda nos no a risibí e karta ku señor Edward Pieters ta bisa ku el a manda, te ainda mi no a risibí, na momento ku mi risibí esaki e lo risibí su kontesta tambe. Completamente mustrando transparencia y profesionalidad, pero di nos banda si nos ta lamenta e manera cu a acerca e proyecto aki.